A wróćmy do Pani rodziny. Proszę powiedzieć, czy Wy też pomagaliście Żydom? Pomagali w rozmaity sposób. Na przykład moja mama, to było przed świętami wielkanocnymi, narobiła masła. Mówi, pójdę chyba, powiada do tych Żydów znajomych, to może z nimi wymienię, czy na jakieś sandałki, czy na jakieś skarpetki, czy na jakiś figarek dla dzieci na raz. I te masło zrobiła. A przedtem jeszcze Niemcy koło figarka zabili człowieka, co niósł masło do Kosowa. Zastrzelili go koło figarka w lesie. I jak mama sobie te masło mówi, nie będę niosła w koszyku, to tak tu fartuch przywiązała raz, takie zrobiła dłuższe takie te, a tam było to przeszło 3 kila, na plecy w chustce drugi raz, tu no zawiązała, tu się chustko tak kobiety ukryła, mama była w stupławteńcach. I tutaj ten most, to w okrągłą drogą, bo most był wybudowany takie i te oparcia, takie rampy przed samą wojną. I Niemcy stojeli i się opierali. Ale oni sobie wyszli do Jakubik. Mama w Jakubikach idzie do Kosowa. Zrewidowali, znaleźli masło. Zaczęli wrzeszczyć. Judom. Mama, nie, ja swoją siostrę niosę. Na rostkach wielkich, ja tę siostrę, ona miała przyjechać pociągiem do Kosowa i mnie kazała tam. I ja to niosę siostrze. Ale ten Niemiec wrzeszczy ze Judą zaprowadzili do stodoły pana Kadeja z Jakubika, zaraz pierwszy przyjeździe do. I Niemiec miał kij, dał temu Kadejowi i powiada, bij ją, bo ona do Judów chodzi i niesie. Ona Judom to niesie, bij ją. A on ręce złożył, ja nie mogę wełzać, no bo się spodziewał, że i sam od nich tym kijem. Ja nie mogę. No i jakoś to zostało, że nie mogę. I zaraz okrężną drogą, tu będzie około 3 km, 2,5 km do tych rosek, do tamtych rostek, bo to nie była siostra, tylko byli nauczyciele. Mamy znali i mama ich znała do nich i żeby ta pani Szparadowska zaręczyła, że ona jest siostra i że tak miało być. Mama tam troszkę posiedziała, no i nakazali, na drugi dzień poszła na te baraki. Ale widać, tamta powiedziała, że to zgodne z prawdą, to nic nie mówili, tylko jakąś kartkę napisali i kazali mamie podpisać. To tylko państwo Szparadowscy to tę sprawę jakoś zakończyli. Jeszcze drugie powiem. Jeszcze mama zrobiła kawałek masła, tam no spory kawałek. Bury fartuch nie dała, raniuchno, leć, okupaty z Niemców koło mostu, przypos bury fartuch i żnij po krzywi. To się żnęło po krzywi, dla świń się dawało. Nie te po krzywi. Ale ja wyskoczyłam i lecę prosto tam w tamtej stronie, do Wolsiny, w tamtej stronie to blisko tego mostu i patrzeć, czy tam na moście ich nie ma. A tu halt, za mną, ja się bieżałam, a tam dalej na brzegu wsi Niemcy idą. Tak ja z tym fartuchem, z tym masem zakręciłam tam w podwórku, jakoś, że do Wieżowistowskich do Władysława, jakoś, że tam ten pies mnie nie zakował. I tu do sąsiadów czczeńskich, a oni mieli przy domu takie chlewki, przy domu zaraz, co świnie tam trzymali, maciory i z tym. I ja ten fartuch i z tym masłem wrzuciłam tam i do siebie do domu. Mama tu mnie pod pierzynę tego, a ten czczeński widział, to poszedł i ten fartuch z tym masłem nakrył kosałku, takim kusem kosałku nazywali. I to takie było przyjdzienie. Taka była z nimi życie. To A gdzie Pani to masło niosła? Niosła, że wyniosę, jak Niemców nie będzie na moście, to mama go weźmie i poniesie swoim znajomym do Kosowa.
To ja dlatego go niosłam. Wynosiłam tylko, że, bo mama była ubrana, tak to iść lepiej, a ja to niosłam, ten bury fartuch. No, już taka miałam, może 11 lat ten czas. Se przypas mówi, a jak mówi, jak nie będzie, to ja go odbiorę i pójdę. Mam tutaj jeszcze wspomniane, że Berek czy Berko? No Berko i Berek to wszystko jedno. To mieszkaniec był Rytel Suchych i to taki obu latał tam, która kobieta zachorowała na powód czy coś, może cielęcinki, może baraninki, może tego, no takich, tak go tu znali Suchej Wsoki. I przyleciał już te Niemcy, no już ich nie pustali nigdzie, no już srogo było. No srogo było, nie mogę już ukryć w tym roku. Przyleciał, Stasiowo, może ja bym tu u was przenocował. No, u nas było, bo to jest na zimę, zimno, to węgla w ten czas nie było. Ojciec drzewa, jeden gospodarstwo prowadzić, drzewa tyle nie nasykował, żeby tego palić. I przyniósł takie, jak się przepali, takie wiązkę chrustu. To później na te węgle się ten chrust włoży i będzie to ciepło. Ja na tym chruście, no bo w tej kuchni było ciepło. I układł się na tym chruście i przespał. Mi zaraz w pomroku poszli spać wszystkie. Światła wcale nie świecili. Poszli spać. No rano to poleciał. Za parę dni, on tak po kolei nie przychodził, tylko za parę dni, czy może za tydzień, przylatuje. Stasiowo, ja się tu przelezł was na tej wiązce. No to przelez. No, rano się zerwał z cesarą, te Niemcy nie wrócili, jak dochodzić, bo oni w ten czas tak po domach nie chodzili. Wyleciał. Trzeci raz przyszedł, a tu już ogłoszone było, kto będzie Żydów przetrzymywał i nocował, to będzie cała rodzina wybita i z tym Żydem. To już było gorzej. On przyszedł, tu i Niemcy chodzą, no, nasem włosy urośli, ale nie mieli powiedzieć ziąb, żeby ten człowiek na patykach przy kuchni przelezał. No to kładź się, Berku. Tylko jak Niemcy przyjdą, powiedz, że sam wszedł. Izbę zostawili otworem. Nas, ojciec z matką, zebrali wszystko troje. Poszliśmy na środek wsi, do szwagra tata, tam była tata siostra z międzem, tylko już nie żywa, tylko ten szwagier był z 2 cerkami. Taśmy u niego siedzieli, gdzieś do północka. No i teraz te Niemcy już teraz może nie przyjdą. Przyszliśmy, światła nie świecili, iśmy do rana przespali i one się ściemniało, poszedł i więcej już nie przychodził. I jeszcze mam tu o jakimś Jaśko z Rytel Święckich i Boże Narodzenie. W samo Boże Narodzenie przychodzi do nas, tam pozapukali, mówię proszę, przychodzi mężczyzna i z taką no, podlotką już taką dziewczyną i mówi, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Mamę całuje w rękę, wita się z tatem za rękę. Co to może być? Czy to z jakiej z rodziny? I stała i nie wie, bo on był taki zarośnięty, taki był żółty, miał zarost. Później te włosy i to wszystko było wygolone. A tato go poznał, powiada, ty, to Jośko. A on powiada, tak, mnie nie poznają ludzie, że nawet się z Niemcami mijałem, jakim set, i mnie nie czepiali. I mówi, a jak żeś ty przeżył? Jak żeś ty tutaj się dostał? A on był w tym getcie w Sterdyni. I o świcie wyleciał na wieś, gdzieś kupić jakiegoś bydlaka, żeby to zarządzić dla tych Żydów, tam dostarczyć tej żywności. A w ten czas zjechali Niemcy i Ukraińcy i zagielili z getta wszystkich Żydów do Treblinki. I jego żona i te dzieci poszli do Treblinki. A ta córka, ta co mówię dziewczyna, pasła u kogoś krowi na wsi. I się oboje spotkali i dłuższy czas on był w tamtych terenach koło Sterdyni. Ale mówi, teraz sobie pomyślałem,
przeniosłem się tutaj, to ja tu może jakoś po tych swoich ludziach, po tyle w Szołkach i Święckich, jakoś przeżyję. I to tak rozpowiedział. Ale nasi nie pytali się, gdzie on mieszka, czy ma jakiś schron, czy kto go przytrzymuje, bo mama nie chciała wiadomości dużo wiedzieć, bo może powiedzieć do jakiejś koleżanki i później będzie miała wyrzucić sumienie, że się z tego wydał. No harmonijnie ludzie żyli. Harmonijnie. Może jakieś wyjątki się trafili wyrodne, ale tak to Polacy krzywdy Żydom nie robili.